Nuup mittarfissuani sillimaniarnikkut nikkutilliiviani sulisunik amigaateqarput. Tamannalu angalanianut akunnerni arlalinni utaqqisariaqartarnerannik kinguneqarpoq. Sillimaniarnikkut nikkutilliivitsinni maanna sulisukippugut. Atuarfinitsitsinissarput sulissutigaarput, tamannali pissutigalugu maanna utaqqinerusoqartariaqarpoq. Marlunngorneruvoq, TV-kkut nutaarsiassat aallartippagut, isiginnaarluarisi. Kitaani silarlunnera pissutigalugu imaatigut pingaartumillu silaannakkut angallassinermi kinguaattoorfiungaatsiarpoq. Ullaaq manna Sarfaq Ittuk kinguaattooqaluni tikilersoq alakkarterparput. Nunatta kitaani anorersuarnera siallerneralu pissutigalugu imaatigut angallanneq aamma eqqorneqarpoq. Tassami Sarfaq Ittuk ullaaq manna aqqaneq-qeqqata missaani tikittoq akunnernik pingasunik missaanik kinguaattoorpoq. Uagutsinnut aamma niggernera maani angallavitsinni kitaani, nunatta kitaani sunniuteqarpoq. Tassa Sarfaq Ittuk akunnernik pingasunik kinguaattooqqavoq maanga Nuummut tikinnissaani, taava aallarfissaa aamma akunnernik pingasunik kinguaattoornikuuvoq. Ullaaq mannalu tassa Sarfaq Ittuk tikeqqammivoq avannaaninngaanniit, angalasullu ilaat malliorsimanertik oqaluttuaraat. Mallersuarpoq, suu. Suminngaanniit tikippit? Aasianninngaanniit ingerlaarpugut. Aqqutaa qanoq ippa? Uagut, uatsinnut ajunngilaq, kisianni ilaaqatigut meriartoqaalupput. Illit merianngilatit? Merianngilanga. Merianngilagut. Suminngaanniit tikippit? Ilulissaninngaanniit maanga aqqusaarpugut, Qaqortumut ingerlaqqissuugut. Aqqutaa qanoq ippa? Malissiorngaatsiartaarpugut, suu. Pikkunalaartukasiuvoq, allaat siullermik taamanna angalallunga. Qanoq meriarpit? Naa, merianngilanga, qujanartumik. Aa. Suu, aqajanngummertaarujussuarnik. Danmarkimi silasiorfik naapertorlugu kitaani anoraa qasukkaajartulissaaq. Sarfaq Ittullu ataatsimut qiteqquttoq kujammukaarluni aallarpoq. Uku tikitassaat Qeqertarsuatsiaat, Paamiut, Arsuk, Qaqortorlu aamma kinguaattoorfiulaassapput tikinnissaa, kisianni naatsorsuutigaarput Qaqortumiit avannamut ingerlaqqilerpat pilersaarutit malillugit angalaqqilissasoq. Taava kisianni taakkua paasissutissat SMS atorlugu, e-mail atorlugu, taavalu aamma nittartagaatsinni aaqqiisarpugut tikiffissaat allattorlugit. Aamma taassuma saniatigut Facebookitsinni allattarpugut kinguaattoortoqaraangat qaqugu aallarnissaa tikinnissaalu nalunaarutigalugu. Nuummi mittarfissuaqalernerata kinguneranik takornariat maani aamma takussaanerulerput. Imaatigummi angalasut ukioq manna januaarimiit juuni tikillugu siornamut sanilliullugit 1400 missaannik ilaasoqarnerusimavoq. All right. Okay. Good. Thank you. Yeah. Ullumikkullu sila atoruminarpallaannginnami Arctic Umiaq Linep allaffiata isaariaa aamma isaaffigineqarpoq. Malugaarput ukioq manna takornariat ilaaniartut amerlinikuusut, taakkua aamma apersuingaatsiartartorujussuupput qanoq ilillutik soorlu illoqarfimmi takornariarnissamut tunngatillugu apersuisarnerat. Sullitariatsigit sutigut tamatigut ikiorniartarpagut. Qarfigereeratsigu maanna attaveqarfigaarput Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqaqatigiinnermullu pisortaq Inga Dora G. Markussen. Aluu Inga Dora. Aluu, good. Silarlunnera pissutigalugu silaannakkut angallanneq eqqorneqangaatsiarpoq. Killiffissaq massakkut qanoq ippa? Tassa massakkoqqinnaaq timmisartut arlallit qangattareermata iluaqutaassimaqaaq, kisianni ullaap tungaanut ajoraluartumik anorlernera pissutigalugu kinguaattoortut amerlangaatsiarput maani Nuummi. Aamma paasisakka malillugit Ilulissani taakkua nuuliartussaagaluit aamma saperngullutik. Taamaattumik ikiligatik amerlisinngikkaluarlugit saperngullutik, kisianni pitsaanerulaarpoq ippassaanilinngaanniit, ippassaanili silarluleratta maani Nuummi. Angalasussat qassit eqqugaaqqappat? Kisitsisit qimerloortuagaanni imatut nikittaqattaartarput 1500, 1700, 1500, tassa oqaatigisinnaanngikkallarpara eqqortumik, kisianni tamatuma missaanniittut nalunanngilaq. Suli ingerlassorpagut, taamaatittoqartut nalunaarsorlugit aallartinnikuuagut. Ila ingerlatippagut suli. Silasiorfik naapertorlugu Nuummi anorersuarnera qasukkariartulissasoq ilimasaarutaavoq. Aqagu pingasunngornermi kinguaattoornerit qanoq aaqqiiviginiarpisigit? Tassa nalinginnaasumik programmeqareeratta. Tassa timmisartorsuit maani arlallit maani Nuummut aqqusaartussat imaluunniit aallaqqillutillu. Sinerissamut uagut ullaarnganiit kinguaattuussanngikkutta soorunami angummaniartorujussuuvugut taakkua sinerissamiittut nuuliartut killormut maanngaanniit ingammik Ilulissat tungaanut maani sapernguttut eqqarsaatigalugit. Kisianni ullumikkut soorlu tikittut aatsaat 11-anni ingerlaqqittussaapput, tassa taama amerlatigipput ulluni marlunni. Massakkut pingajussaa sapernguttuni ilaneqarneri eqqarsaatigalugu tassa ila ullut pingasut utaqqeqqaartariaqassapput. Naggataatigut angalaniartunut qanoq kaammattuerusuppit? Tassa nunaqqatigut taakku paasinittorujussuuppasipput nalunnginnamikku nunatsinni angalaniaraanni qanoq erloqinarsinnaasartigisoq aamma unnuiffissat eqqarsaatigalugu maani Nuummi ingammik aamma Ilulissanittaaq kaammattuerusuppunga naammagittartariaqalaassasoq suli aamma takornarianik oqaloqateqarunik oqaluttuarilaarlugu pissutsit nunatsinni qanoq ittuunersut aatsaaginnaq oqaloqatigisakka Italiarmiut paasinngilaat sooq. Paasinngilaat sooq tassa timmisartorsuarmi Ilulissiaannanngitsugut kisianni tassa pissutsit taamaapput, neriuppugut asumuttorujussuussasoq nunaqqatigut suli aamma soorunalimi takornariartut maanga nunatsinnukartut. Inga Dora G. Markussen, qujanaq taamatut paasissutissiisinnaagavit, sulilluassamaarisilu. Qujanarsuaq. Ilissilu. Silarlunnera kisimi kinguaattoortitsinngilaq. Nuup mittarfissuani sillimaniarnikkut nakkutilliiviani sulisunik amigaateqarneq pissutaalluni angalaniartut akunnerni arlalinni utaqqisariaqartarput. Nuummiit timmisartorlutik aallarniartut sillimaniarnikkut nakkutilliivikkoorniarnerat aasaq manna sivisusinnaavoq. Vores security-funktion er i øjeblikket Sillimaniarnikkut nakkutilliivitsinni maanna sulisukippugut. Atorfinitsitsinissarput sulissutigaarput, tamannali pissutigalugu maanna utaqqinerusoqartariaqarpoq. Styrke og finde flere ressourcer. Taassuma oqarnera naapertorlugu pingaartumik ullaaralaanerani ilungersunarnerpaasarpoq siuleriiaattoqarnerusarlunilu. Hvis der mangler nogle ting, så kan det tage lidt længere tid lige at få det hele i gang. Arlaannik amigaateqartillugu suut tamarmik ingerlanneqaqqilernissaannut sivisunerusinnaasarpoq. Taava ammaffissaraluatsinniit kingusinaarnerulaarsinnaasarpugut. Amigaatit suut pineqarnersut Mikkel Bjarnø Lundip itisilinngilaa. Oqaatigeqqippaali sulisussaaleqineq unammillernartillugu aaqqiissuteqarnissartillu sulissutigalugu. Sillimaniarnikkulli nakkutilliivimmi atorfinitsitsiniarneq sivitsorpoq. Mikkel Bjarnø Lundimmi oqarnera naapertorlugu mittarfissuarmi nakkutilliivimmi sulilertoqassagaangat oqartussaasunit arlalinnit akuerineqarnissaat piumasaqaataasarpoq. Udover at de jo skal have en grundig uddannelse og grundig træning, Peqqissaartumik ilinniartinneqarnerup sungiusarneqarnerullu saniatigut aamma atorfinitsitsinermut tunngatillugu allaffissorluni ingerlatsinermi suliat pingaaruteqarput pisariullutilli. Sulisunik amerlanernik atorfinitsitsissagutta oqartussaasut allat pinngitsoorsinnaanngilagut. Greenland Airportsip allaffissorluni ingerlatsinermi suliat qanoq sivisutigisumik utaqqissanerai akisinnaanngilaa. Taamaammat pingaartumik ullaaralaakkut angalasussat sillimaniarnikkut nakkutilliivikkoornissaminnut maannamit sivikinnerusumik qaqugu utaqqisalissanersut nalunarallarpoq. Vi arbejder hårdt og målrettet på at løse Aaqqiissuteqarniarluta tamaviaarluta aalajangiusimallutalu sulivugut, sapinngisarput tamaat iliuuseqarniarsarivugut. Nuummi mittarfissuaq siorna novembarip ulluisa 28-anni ammarmalli Aallartinniarnermi ajornartorsiutit arlaliupput. Ajornartorsiutitaqanngitsumilli mittarfimmik nutaamik ammaasoqarsinnaanngitsoq Mikkel Bjarno Lund nassuiaavoq. Vi er stadigvæk en ny lufthavn. Mittarfimmi nutaamiippugut nutaanik atortorissaaruteqarfiusoq suleriaaseqarfiusorlu. Sulisullu nutaat sulilernerata ajornartorsiutitaqalersimanera naammattuinerlunnerinnaavoq. Sillimaniarnermili qasukkaasinnaanngilagut. I want to present to you, Mr. President. Herr Præsident, Nobelip ataatsimiititaliaanut allakkat nassiussakka takutikkusuppakka. Prize, which is well deserved. Allakkat taakku eqqissinermut Nobelip nersornaassiuttagaannut innersuussutaapput. Eqqissinermut Nobelip nersornaassiuttagaa ilinnut naleqquppoq. Illillu pissagit isumaqarpunga. Thank you very much, Bibi. Thank you. Thank you for everything you're doing. Thank you. It's a great honor. Israelimi ministeriunerup Benjamin Netanyahup USA præsidentia Donald Trump Washington DC-mi ataatsimiinnerat ippassaq ataasinngornermi pivoq. Kangia Qiterlermi pissutsit ilaatigut oqaluuseralugit. Maannakkorpiaq Israeli Gazami sakkugaakkunnaartoqarnissaa sakkutuut peqatigiiffiannut Hamasimut isumaqatiginninnialeruttorput. Isumaqatiginninniarnerit Qatarimi sapaatiummat aallartipput, taanna USA Egyptenilu peqatigalugit isumaqatiginninniartartutut atuuffeqarpoq. Qaammammi kingullermi Israelip Iranillu ulluni arlalinni saassussinerisa kingorna USA Iranimi atomip nukinganik nukissiorfinnut pingasunut saassussivoq. Israelip Iranillu akornanni pissutsit sakkortusiartorput Israelip Iranimut juunip 13-ianni siullerpaamik saassussinerata kingorna Israel naapertorlugu tamanna Iranip sakkutuunik atomimik nukissiorfinngornissaanut pinaveersaartitsiniarluni pivoq. USA-p Iranimi atomip nukinganik nukissiorfiit qaartartumeersimammagit Donald Trump nersualaarpaa. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, unnussiorluarisi.